Kei Pathian min thangṭhatnak si le lei ta sin kan piang sing. Hun a pe zuamtu, na per a neitu nang vek sin umah khan kan piang sing. Keimah nih he ti e pawlpi lamah pastor dinhmun in na per kei si phang, thangpha phuang te pawl he ti e tu na nang kul le rem nang tinak hun popo nung sang hei mamah mai song tu om ngol kei tir ven um ti sawn he, nangmah ni ngenah ka rel nuamnak le thazaang ka pe nuamnak. Keimah sawn zong hei tu ah ka rel zing thah ka ngai ta na. Sia sang a si le le ula maw nang ti kha tu rang ka mai song sawn. Mi a si tia keimah ni lam pin men ah nang tir zuam po nung sang hei mamah nak lah nak khen nei ngol sung kei ang kei thangah keimah khen ka thangah ti e khen tu ah khang no ti dang no si pele tia a tuang tungin ka bulum tuang nak lai he leiti sadan ah nupang te ti la sing ne khangai te hen Pathian thu deih tinak he kei hun a zir in si sawn deuh rual timi sung pin hen dangval te mipa a no te ka mu phang hen ka bulum tuang si. Hita sem ti le khaw leivum khangsonak a na se a sang bang pah in leivum nuamnak le sualnak khen he sang sa so si a tia timi bang hun lakah ino hen hei tu ah a mipum mun khat a khawm dang si ngawt. Phone sung no ah mel no mu ding dang, aw no za ding dang in Pathian amah biakhawmnak he thupi tan a tia a peh zuam vengtu khangai te vang paksak ti men la sing maw, dangval te mipa rori ka mu phang hen ang tuang lai sing, bulum tuang lai sing. Mi bang hen Pathian thu hal in nitin kei nunnak, kei hun, kei mang he tu le tu in kei nunnak ah danglamnak le lawhdingnak te kei to ngol khen si men thei si pele tia mete he me a rah om ber tu lai maw, hita sim ti le khaw laipi kei tuhnak he lei ah keimah nih ei tuh laipi te he si le khaw a po ngol khen om thei si pele tia Pathian nena laipi tuhnak he po ngol om thei ngol. Minister ka tawh tu ni ah Pathian hun a pe vengtu, Pathian a zeitu, Pathian a pawlkom vengtu te he Pa Pathian in zam thong de ve hi him tu ngol si ti he thazaang nang pe nuam sing timi si ta, hei tu ah biakinn ah mun khat ah khawm dang bangin ti ṭhep ṭhep a si ngol pelh si si khen maw? Hei tu ah thil puah khel bangin ruat aw nung ngai a si pelh si si khen hei mah te he keimah ni ta a thawn thong om tu ngol si ti he to thah mah ni zau min no pin khen ti thah ma per thah khen a aw no te po khen ngai thah in peh thei si ta ka tawh dam buang le um pe thei kei si nung sang me pawlkomnak le me Pathian biakhawmnak program nang nei vengnak he a tawp lam si ngol in thazaang a le thei le lei lam le a peh thei lai ngol te khen a sawm dun thei lam in zuam dang reng veng a sing ti he nang nena thazaang ka pe nuamnak si, angnak thu khen ka rel nuamnak si si. Ti si le khaw nangmah ni he sun ah na per tawl ngai rual tu nang si ta ka tawh kei hun rei tu ngol in tu ni ah Pathian thu nung siar in thazaang kei le dang tuah a thulu he ka ringnak he sim ti le khaw Pathian thinlung kei tong theinak maw, Pathian thinlung kei tong theinak si ngol le khaw Pathian mithmai pha kei mu theinak ti he kei thulu tu si a tia Pathian thinlung kei tong theinak tu lamzin si ngol le khaw kei ti theinak tampi a om tu sungpin tu ni ah thu pahnih no kei vek sen in a ther in thazaang in le dang tu ah ralringnak si a tia a hmasa hen si le khaw Samuel uk nihnak, Samuel uk nihnak a lian 12 ko 13 he pan dang a sing. Samuel uk nihnak, ka aw tiang rang me? Tiang, tiang ngai. Ti si le khaw, ngai dang a sing maw? Samuel uk nihnak, a lian 12, a ko 13. Timi phangin David in Bawipa maipin sual silang ti si. Tin Nathan in Bawipan na zah si, a thi vang thi tu ngawl si pi. Sinapi khaw tibang hen thil pha ngawl na puahnak in Bawipa na zohsuamnak kheh a lang ong la man in na ta no thi tu si ti si. Timi tel in na than khe a inn ah hong si ti. Timi ah kei thei ten sak bang pa in, hei ti tu ah Pathian thinlung, David in Pathian thinlung a tong ngah lehnak, hena a khawngsin khuai, khawngsin khuai maw, a khawngsin a kak salon in kei rel si le khaw, sual sirnak thinlung ti he pakhatnak in thazaang le dang tu si sing. Bible sungah Pathian mi man te si sen, hei ti tu ah Pathian tungnungnak langnak ah, Bible sung thuanthu tampi kei mu theinak te si sen. Timi te he Pathian thinlung a tong ngahnak, Pathian mithmai pha a mu leh theinak lamzin pakhat he hei sim ti le khaw, sual sirnak thinlung a neitu tin Pathian mithmai pha mu thei si, Pathian thinlung tong ngah thei si ti he a thukhatnak in, kei ruat dang tu le thazaang le dang tu in kei sawm nun nuamnak si si. Leivum ah henah sual sirnak thinlung kei ti pangin, sual sir kul ngawl minung tu mah um ngawl keimah pinpan, a sual ngawl tu mah um ngawl thil pha kei rel te veih lai dum khen, sualnak he, Kawl te ti dan in si le khaw awn kam in si sen, thinlung sung ruatnak in si sen, tel phangin kei action maw, kei puah, kei pernak in kei thil tinak pin si sen, mi he, sualnak he nitin nikhat ah tuni vang hei sualnak khen puah sung tiah, kei ti thei tu hun he a um ngawl pepe. Nitin mi khelh mi sual te si dang si tiah. Timi he Pa Pathian in kei sualnak he, kei sualnak bang bangin mur man in keimah nih a lehrul tu si tuk sinah tuni ah, nungdam thei rang tu mah kei um tung aw maw, tuni keimah nih he a tam sawn pi he kum 20 val ruak si dang tu. Kei sualnak bang bangin Pathian in keimah nih lehrul ber tu si tuk sinah, kum 20 tian kei nung theinak tu rang he, a man um ngawl maw? A rei pi ah, thitak ruak si dang timi si pela bia Pa Pathian in keimah nih he kei sualnak bangin, lehrul ber ngawl a tia a sual zah vengnak a si. A sual zah vengnak kei ti thang, hei tu a sual sir he kul le ngawl a tiin ruat tu khen bang le leu. Si pela bia timi bang si le leu ngawl. Hei ta sem ti le khaw, Pathian sual zahnak tinak he, a tawnpi a um bang pah in a te po rori ah thupi po ah maw sual zah ngen kul hin pawl khen he tampi um timi sangna. Tuni ah nitin kei nunnak henah sual zah, Pa Pathian hnenah sual zah ngennak sual sir nun kei nei he, Pathian in kei vum ah, a thin rawk kha si siken kei vum ah a ang le theinak tu, Pathian kei vum ah a lungse kha si siken kei vum ah, a thin nuam a ang le theinak tu le a mithmai pha kei mu le theinak tu lamzin pakhat he sual sirnak thinlung khe si si. Misa ka dawt tuni ah, kei vum ah Pathian a ang ngawl phangin kei puah kei pernak ah lawh ding thei ngawl maw? Nitin kei nunnak ah angnak khen um thei ngawl. Angnak ti thang, lei tisa nuamnak angnak tinak he, hei tu ah, tampi kia ni hen, angnak hampi nuamnak, leivum nuamnak nun man hampi in kei ring kha hun veng khen tampi um tu si pela bian, leivum ah angnak taktak tinak le nun man hampi tinak he lei tisa nuamnak ah um ngawl a tia, timi te he an khe hun til lem sung ta bek a si khe, tapa vakvai thupin si siken, milian pa le Lazaruh thupin si siken timi te khe pan phang piang no in lang. Tin tanglai thukham lun san lai hen si le, khuazah tian dan san lai ti la san maw? Dan san lai thukham san ong lai hen si le, khuazah tian in na se sim ti phangin, Judah mi, Israel mi hem ta in, kei ani bangin Pathian bianak he tua bang lai sung nopin tiah mangtu tinak he, hei tua a tang theih nung ngawl maw? Ani ta in Pathian a biat le khaw, Jerusalem temple um min ah hawh per kul tiah Pathian awnpi awt in, Pathian biakinn ah a hawh tu te hem tu mah kut lawng thong in hawh theih nung ngawl. A nei nung ten kawl paw, a nei, tin, timi ngawl le khaw tu, si ngawl le khaw kel, si ngawl le khaw a nei ngawl salon, mi harsa te pawl hen, laileng si ngawl le khaw khu ro tel paw khen he, thisen luang in Bawipa hnenah angnak a rel awt ten timi bangin rel kul, sual sirnak a nei awt ten timi bangin sual sir kul. Timi he, a kengnak, a kut sungah kut vaivaw in hawh theih ngawl, a si bek a zo ngawl. Timi Bawipa temple ah a hawhtu te he, kawti bangin hawhtu sim ti dan a nei le leunak lai he hei sim ti le khaw. Tibual kul maw, Pathian biakinn ah temple sungah luttu le khaw, taksa thiangrim ngawl, thiangrim tir ngawl, tibual ngawl in temple sungah lut khuan ngah ngawl. Tinuamnak hen ah hei sim le haw, Pathian hen thiangrimnak te thiang, hei lua thiangrimnak he thupi tan si tama. Timi sa ka to tuni ah keimah ni khen, Pathian thaw kei pehzom dunnak ah, Pathian thaw kei, hei tu na sing, kei pawlkom dunnak hen ah, pawlkomnak dam, Pathian thaw pehzom dunnak a dam kei si theinak tu in sila ka hei sim ti pang. Thukham lun san lai ah tibual in hei langtir sim ti le khaw sual thiangnak he phun. Timi sang na, hei tu a nun thiangrimnak tinak he keimah nin kei nei zo ngawl ti la sing ne. Kei nei zo ngawl, kei nun kei thiangrim zo ngawl pel si zik hen, hei in keimah ni san le sim ti le khaw sual sir theinak tu Pa Pathian in keimah ni he, ngeihharnak hun pe maw? Ngeihharnak, a ngeihharnak thawm in sual sirnak khuan khe pe. Timi sang na tuni ah misual kei si thah lam si zik hen, aw, keimah he ka sual a si a tiah, kei sualnak thei tawm in Pathian hnenah kei zuan a si le khaw, kei sualnak he Pa Pathian in zahsak, thei thiam sak a tiah, kei kulnak te tian in khen Pa Pathian in pe veng. Timi ta ka to, Jesuh Khrih in sawngentu minung pahnih santehnak a penak la, ruatte tu ko sing khawsiah khon pa le, Farasi dan thiam pa ne. Timi te pahnih khe sawngen a tiah, hmasa in Farasi pa sawngen. Aw, Bawipa, me ka kunga siahkhon pa bangin keimah na puah ngawl manin na hnenah ang sing ti. Kei he nipi khat ah vei kawzah na hnenah lai ul in sawngen veng sing, sawm ah pakhat khen man manin pe sing ti. Hei tu a Farasi pa hen, ama zuamnak, ama titheinak, ama thiamnak te khe Pathian mai ah tuang khawng in Pa Pathian hnenah sawngen. Sipela tiah a kunga siahkhon pa hen, aw, Bawipa, kei vang, hei tu a sualnak nei, ne, kei vang misual sing nangmah, hei tu a nangmah betu rangtak ngawl pepet tin ama sualnak thei tawm in le Pathian hnenah a sualnak a dasamnak te phuang in sawngen pangin Jesuh Khrih in mete pahnih sawngennak lak a hen ah siahkhon pa sawngennak sawn vek he Pa Pathian in theisak tu si. Tinuamnak hen ah hei sim ti le khaw, Pa Pathian in, thukham lun san lai ah taksa ruangpum thiangrimnak in a langtirnak he kei nun thiangrim tu he Pa Pathian in deih sipela tiah kei nun in thiangrimnak kei pin zo ngawl phangin, kei taksa nawngkai te he satpia thaw kei thiangtir bang pah in sual sirnak thinlung thaw kei nun nawngkai khe thiangrim tir thei timi si ta. Pathian thinlung kei mu leh theinak tu, Pathian thinlung kei tong theinak tu in le kei vum ah Pathian angnak, Pathian mithmai pha kei nei theinak tu in si le khaw, sual sirnak thinlung thaw Pathian hnenah, zuan theih mi si. Timi bangin, kei sual khaphang sualnak thei tawm in sual sirnak thinlung thaw Pathian hnenah kei zuan a si le khaw, rek tuh tak ne, a sual lai tum rori pomnak nupang nu la rangah Jesuh Khrih in a san phangin, hei tu a sualnak a nei ngawl sing ti a titu ten hmasa ber in set tiin ti a tiah, tumah in set ngam ngawl in leh lawi le timi phang Jesuh Khrih in, kawtina a ti. Ai tanu, hei tu a tumah in nangmah sual zei le ngawl si maw? Si mio si, tumah in keimah, tuahmawh ngawl si ti. Ti si le khaw keiman khen, na sualnak na zah de ve si ti ne. Na sualnak na zah de ve si. Timi ta ka to sual zahnak tinak he tuni ah menu dinhmun, lungto thaw set tuhnak, sual lai tum pomnak nu dinhmun he kei pan si lo. Keimah ni nun si men. Kei sual thaman in lehrultu bang sinah, hei tu a nitin in, Pathian hei tu a ti mik ne ti dan petu tak rori ah misual te ruruak si dang si pela tiah, sual zahnak, Pathian sual zahnak tinak he tuni na nung theinak khen he Pa Pathian in, na sual ka sual a zah ta si men. Si ngawl maw ne? Pa Pathian in kei sualnak he a zah ngawl tu ka sinah, lai ei theinak khen Pa Pathian hnen pin kei tonak pa. Hai hawh, kei dutnak le kei suahnak khen he Pathian ngeihharnak thawm in kei sualnak te a zah ta kei to theinak pa. Timi te he si a tiah. Timi tangnak he Pathian sual zahnak tinak he keimah ni ta in a man, tek telh nung ngawl maw, a man nei lei ta timi sa ka to, sual zahnak, sual sirnak thinlung thaw, Pathian hnenah a zuan te he, a vum ah Pathian a thinrotter kha si riangin, thinlung tak thawn sual a sir te bu mah Pa Pathian in sual zahnak nei si. Me kei siarna Bible he tu nun sim ti kei pan bang, kei theitenna bang pa in David nun si. Kei theitenna bang ah, midang zi pakhat khe, hei tu ah, ama zi in mang a tia, timi thu khe tu mah in a thei tu ngawl ah, a si theih tawk in ama lampin a thupna, a thup thei in a ruat tawmna si pela tia, minung tu mah in a thei mi ngawl pela si zikin Pa Pathian in thei ber a si takna timi a puahna vum khin ah Pathian chin rawl tia, me Bible awn tang kei siarnak he kei pan si lo, David rang he a ngaingai nai hen ah, Pa Pathian in a thitu in a re, hei tu ah, a khok, hei tu ah, a thukhennak si la ti khe tiang no in lang. Hei ta sem ti le kho. Sual sirnak thinlung aw Bawipa mai ah sual si lang e tia, sirnak a nei le phangin, nai ah prophet Nathan in a awnnak e hei sim ti le kho. Hei si zikin Pa Pathian in na sawngennak na theisak si timi sang ana he, nangmah vang thitu ngawl si ti ti le ne, nangmah vang thitu ngawl si ti ti. Me bangin David in, hei tu ah, a sualnak uan khan ngawl in maw, sual sirnak thinlung a nei le ngawl tu ka sin amah he nai ah Pa Pathian in a nunnak he, hei tu na, a zat lan, a zat ting sak tu si la, maw, a zat ting sak tu si la. Si pela tia a bawng phalehnak tu ah, aw, Pathian mai ah sual mio sing e tia, ti ngawl sing tia, hei tu ah a el teih, a phatan teih tu ka sin ah, maw, ai, timi bang si ngawl si, a pasal a thi ta ka huainak si tia a phatan teih tu ka sin ah, amah he, Pathian he a thuson zo tu si tuang ngawl dan ah, me mun he na phuai chin pi a nunnak a bo thei din. Si pela tia timi bangin phatan ngawl, el ngawl, maw, Pathian khe do ngawl a tia, aw, sual mio sing e tia, sual sirnak thinlung thaw, Bawipa kawng bul ah, a nga le phangin, prophet Nathan in a ti lehnak he, si, na sawngennak Pa Pathian in za, timi sa ka taw, nangmah vang thitu ngawl si ti, ti si pela tia, me na puahnak hen, Pathian na zohsuamnak na langtir ngah ong la man in ti maw? Me na puahnak hen Pathian na zohsuamnak na langtir ngah ong la man in na tapa no vang nung tu ngawl si ti. A tapa a thi rian he, hei tu na sen kolon kei zong so ne rau ne ti re ti tu rori ne David ta hen. Hei ta sim ti le kho, a puahnak a sualnak in amah he, Pathian thinrawnak tong a tia, thitir nom tu khe si ong la, si pela tia sual sirnak thinlung thaw, Pathian hnenah a zuan le phang, Pathian mai ah, maw, a sung pe surrender lungput thaw, Pathian mai ah a kun le phang hen, Pa Pathian in amah la, sual zah le a tia, a nunnak khe lesak ngawl in hawisak le si ti khe, mu thei si sing timi a si ta, tuni ah naute, nitin kei nunnak hen ah, kei sualnak he thihnak tak sualnak kei puahnak khin tampi om tu, thihnak tak ngawl sualnak kei puahnak khin tampi om tu, sualnak a si poh nungsang thihnak a tak ngawl sualnak a si si khin keimah ni ta in hei mah nempinak ngawl, keimah ni setir tu, keimah ni, lawhsam tir tu, keimah ni lungsia tir tu, khawngai tir tu, keimah ni, hei tu ah dasam tir tu, raulo lam ah thazaang nei ngawl, lungsia tir tu, khawngai tir tu, sualnak tinak in rah pha rahnak hei mah om ngawl. Timi sa ka dawh tu ni hen ah, timi bang, Pathian thinrawnak kei vum ah, a tong kei om khale khorang ah, timi Pathian thinrawnak thinlung a dam le tir thei he, dam le tir theinak lamzin pakhat he sual sirnak thinlung si. Peisa tampipi thaw, ralbawi te he phum theih tu pela tia Pa Pathian he peisa thaw phum theih nung ngawl he, hei tu ah Pathian thinlung kei mu theinak, Pathian mithmai pha kei mu theinak lamzin, kei neinak sungpin a thupi tak he sual sirnak thinlung si. Tuni ah kei nung lai, kei dam lai tinak he keimah ni ta in, peisa in lei zo nung ngawl hun pha kei ngah si, hei ta sim ti le kho. Sual sir khuan ngah tinak he a thupi lei ta sual sir khuan ngah tinak he maw. Leivum ah minung tampi, sual sir ngah man ngawl in nun a liam nam khen tampi om. Timi bang kei si ngawl, kei si buang lai ngawl he ang nung taktak si ko, tuni ah nang ruat po te to ka sim maw. Nitin in sual sirnak khuan kei nei he, sual sirnak thinlung nei nom ngawl in le sual sirtu in khen ruatnak nei nom ngawl in kei om kha si le kho. Nitin Pa Pathian hnenah sual zahnak, thinlung kei nei, kei nei ra reng kul te si, misual kei si manin, sual sirnak thinlung thaw Pathian mithmai zei ka teih kul te si sing. Me thu papa he a tiangtirtu pakhat rel ri ang khaw. Kei theiten na bangin Prophet Jonah khe Pa Pathian in Nineveh khuapi ah hei ka tua sual sirtu in thuthang pha phuangtir te la sing ne. Thuthang pha phuangtir timi khe Nineveh khuapi hen Pathian mai ah sual a sir le ngol si le haw Pa Pathian thinronak he ti zawh ni 40 zawh in Pathian thinronak tuartu si u ti, tiin ralringnak petu in Pa Pathian in Jonah khe phuangtir. Sipeladia a veikhatnak ah el manin ngapi pum sungah leng mah lak hen sual sir le pah nam maw? Sual sir le pah nam a tia Pathian hnenah sual zah ngen le man in Jonah amah khen ngapi pum sung pin ni thum a om zawh rori luat le minung sinak dan in menah thil tang har ngai maw? Ngapi pum sungah ni thum rori leng om zawh timi luat le nung le tinak he Pathian ngol in ti thei leng ngol ti la sing ne. Timi amah luatnak ngah le veka zo ngol Pathian thu la el ngam le ngol a tia Nineveh khuapi sung khe hei ti tua kawng in tiah het tu sto sen ni thum sung kawn kul khe dan tete in ni khat sungah a piat rori in maw dan thah te in Pathian thu khe phuang a tia timi thu a zate he min buri puan sil a tia vut theh tawm a tia leilak ah bawk in lai ul in Pa Pathian hnenah sual sir in sawng en dang timi bek zo ngol me thu khe Nineveh kumpi bawi pan a za phangin kumpi bawi in thusuah nenen na tia a nung Pathian hnenah henah sual sirnak nei ten tuin a ram sungah phuangtir tu tu bang khen lai ei tungawl, ti in tungawl, heimah minung bek singol ramsa te tian khe lai peih siang ngol maw, lai ei siang ngol timi tian rori in Pa Pathian hnenah sual sir in kei Pathian kei awn a si le khaw kei vum ah a thinronak khe dai le khen si thei si ti maw Bible sungah pan le ko la kei vum ah Pathian thinliahnak he dai le khen si thei si timi a si manin tu tu bang khen sual sir ngol in om mah na un ti kumpi bawi pan thusuah tia Nineveh khuapi a khuapi minung vek sen in timi bangin sual sirnak nei dang a tia Pathian thinronak khe mah ni vum ah leng le ngol in sual zahnak khe to mimio. Timi sana tuni ah minung thawng tampi te nunnak a santu he hei sim ti kei pan pang sual sirnak si men si. Timi sa ka dawh tuni ah kei nunnak a him tir thei, kei nunnak ah harnak tampi lak pin keimah ni luatnak a pe theitu lamzin pakhat he hei sim ti kei pan pang sual sirnak si. Jesuh Khrih thinglamte ah khennak a si phangin a taklam le kehlam ah minung pahnih lak pin misual veve khennak om veve tia khat tapa hen aw Bawipa, kumpi bawi sinak thawn na leng le phangin ka hei sawm ah nen tia Jesuh Khrih khe Pathian a sinak a umnak a langtir phangin ka rel nuamnak he hei sim ti le sirnak hun a ngahnak khe a nempi takin mang ngah maw? Sipeladia khat tapa hin si le haw sir pha khen nam ngawn. Jesuh Khrih khe zohsuam in nautat in awn sawn nam manin amata hun pha tonak khen he thawn tham si men. Misak ka tul ni ah kei nung lai, kei dam lai tanak he sual sirnak tu hun remtang kei nei lai si. Mi sita na vum ah Pathian thinronak khen om khamen thei maw kei thei ngawl ta. Pathian thinronak khen om khamen thei timi Pathian thinronak te hem khe a dap le tiar thei le Pathian angnak mithmai pha kei mu le theinak lamzin pakhat he hei sim ti le khaw sual sirnak thinlung si. Sual sirnak a nei te hem he Pa Pathian in ka tapa ka tanu khun tikin sual sir in ka hnenah lehlawi le al na maw tiah a tang rengtu Pathian a si manin timi bangah a lehlawi le te khe Pa Pathian in pakhat khen zam thong ngawl in maw pakhat khen pil ngawl in Pa Pathian in kong a honnak te kei si ta. Tuni ah lei taksa kei nun khuasanak ta sisen, kei rau la nunnak kei ngahnak thu ah sisen, sual sirnak thinlung thaw Pathian mithmai kei mungah kei to ngah a si le khaw kumkhua nunnak kei to tu vek a zo ngaw lei ah kei tawknak harnak tampi pin khen kei luatnak lamzin khen si mek si ti he a thukhatnak in ka rel nuamnak si timi si ta. Timi bangin sual sirnak thinlung nei in Pathian mithmai phah totu kei si ten theinak tuin khin Pa Pathian in mui kei buat bet ta sen. Tin, a thunihnak hen si le khaw, Pathian mithmai pha le Pathian thinlung kei tong theinak lamzin tampi a um sungpin a pahnihnak ah tuni ah thazaang le dang tuah ka sawm nuamnak he, thangphatnak, Pathian amah thangphatnak, maw, thangphatnak kei ti phangin kei thinlung sungah, thangphatnak kei ti tang le la tin kei ruatnak si tu a tia, a man khen man si bel a tia thangphatnak tinak he la, maw, la bek he thangphatnak si ngawl a tia awn kam in khen thangphat theih ne, chi cu chi muan kei ti theihnak te pawl he la si bek ngawl. Awn kam in, "Aw, Bawipa na pha dan, aw, Bawipa na ngeih harnak a lian dan," tiah kei phuang khen he Pathian sinak, Pathian tungnungnak kei phuang khen he Pathian amah kei thangphat pah khe si. "Aw, Bawipa na mi itnak a lian dan, na ngeih harnak a thuk dan," tiah, thin Thangphatnak tinak he, kei ralvan pakhat khen si mek maw? Kei ralvan pakhat khen si mek. Pathian amah thangphatnak a petu cu minung kiah ni rangah, hek dua, a mawi ber kei si ngawl pel a si si khen mi in, "Ei, na mawi dan," ti le khaw kei sah si ngawl maw ne? "Ei, na thiam dan," ti le khaw kei ang. Timi te pawl he, hei sim ti le khaw minung thinlung put dan a rang keimah ni ziapnak le phat ngawlnak tampi kei Thangphatnak tinak he, minung in khen kei deih bang pah in Pa Pathian in khen a deih taknak le kei nen pin vei tampi minung hen hei ti dua, Pathian in keimah ni nen pin hei a deih, hei a ngen ti kian in ruat phawk veng ngawl ne. Keimah ni deihnak bebek zong ngen, ti deih ngen, ti deih a tia, Pathian in ka nunnak ah hei a deih ti keimah nin ruat phawk veng ngawl. Timi sang na tuni ah, hei ti dua, Pathian thinlung kei tong theinak le Pathian angnak, Pathian mithmai pha kei to theinak lamzin pakhat he, thangphatnak, Pathian amah thangphat tinak he, Pathian a ang thei lei ta timi he, ang thei lei ta kei ti phangin, Bible ah, kei mu theinak rel a sing khaw timi he a pakhatnak ah Lehnak te a lian 16, Lehnak te a lian 16 a ko 25 pin a nui lamah kei pan si lo, siar ta tai le aw la lang khaw, Lehnak te a lian 16 a ko 25 sungah tute thu sim ti kei pan phang, Paul le Silas te, Paul le Silas te khe, hei dua, thawngtohnak maw, thawngtohnak, nupangnu pakhat sungah, khuase a hawl man in timi nupangnu a neitu te khen maw, bawi te nen ah tai a tia timi ah amah ni Paul le Silas khe thawnginn ah toh, thawnginn pin rangah, a thuk ber min ah, a thuk ber min pin riangah, hei dua amah ni san lai ah bangin thawnginn kilhnak ching rangah thuah nih rori in kilhnak si ti maw? Timi rori nak sungah khen ah, khum. Minung ti saruat dan in si le khaw, ei Pathian na na per ta deih ti ting a ngai rori ah, hei ti dua harsa tuar in na na pernak ti me thawnginn ah lengtu ngawl in keimah na umpi ngawl ne, keimah ni na luat tiar ngawl ti he sual zei ah nung tak si pela tia Paul le Silas te thinlung sungah me bang ruatnak he hei mah um ngawl maw? Kei nunnak ah, a zir tak dan ne, keimah ni sin me na Pathian he vei ko zazah rori mawh siat man ul la na maw? Pathian he um mio rang ul nan ve maw ti muah rang ruat ngah tu la maw? Si pela tia Paul le Silas hen a umnak, a bianak le a phuangnak Pathian thu he tiang takin a theinak a si manin timi bang te he, a beng rang thak ngawl maw? A beng rang thak ngawl. Timi bangin thawnginn ah a um khe, Pathian mawh siat pipi rel ngawl ah, zanlai tum phang, zanlai tum phang, Pathian Pathian hnenah saw ngen a dia thangphatnak la sa si ti. Bible siar tete le awl lang kho. Thangphatnak la sa kawm, thangphatnak la sa kawm phang hen, Pathian a ang lei ta, timi he, "Aw Bawipa, me thawnginn sung pin hen kei luat tir in," ti a saw ngennak rangah, peh ngawl si bel a dia, Pa Pathian in nasa takin, lian ching tir a dia, thawnginn dop phah tian ching dum si ti maw, thawnginn dop phah tian ching dum a dia, kei thei ten bangah thawnginn kilhnak kongkham hem khen hong tawm ber bek zo ngawl ah, thawng to te, thawng tonak minung te hem, a kut kilhnak chiarri te hem khen zul ber si ti. Lian ching tina he phun dang dak ne, kei thei veng na lian ching le me hun a lian ching tina he a dang den lei ta. Leiko sunga thawnginn do, leitim burh tia mah ni chite yo nung tu bang zet. Kongkham le hong tei mek si chiarri mu a rang zul tei tian tham rori a lian ching si bel amah ni pakhat khen ching aw. Timi a hei ta kei ti le kho. Pathian in, a tumtahnak le a otnak thaw a puah phangin minung ruatnak tak kanin, tampi khum nung sawnin Pa Pathian in na per ve. Ne, timi tak na Pathian thangphatnak la a sa kawm phangin, lian ching a tia, amah ni ta tu in, luatnak tu Pa Pathian in kong hong sak si bel a tia, tu mah khen, dan per ngawl, tu mah khen, suak per ngawl, timi phang khen kei thei ten bangin, thawnginn kiltu Bawipa sawn khe, thawnginn kong te a hong tei a mu phang aw, thawng to te hem suak tei ol ta le tia, ek dua amah khe, tei a yong ah, tohkuan pe tuhnak tete in pah poh, ti dan pe pah tu poh tiin amah le mah khe a vangpi dawk a tia a rek tawm tum phang Paul in kei thei ten bangin, timi bangin nangmah le nangmah tuah mawh tawm mah nen tiin kham sawn num lai ne, kham sawn num lai. Kia ni sto sina a vang dawh long a tia kia ni kut rori in amah rang rek men thei mah. Si bel a tia Paul in, Pathian Hei dua Pathian thuthang pha tak thaw a nungtu Paul le Silas te hin ama chitu khe pam hei ti la seng maw, pam hei chitu khe siang ngawl. Timi phangin nangmah le nangmah timi bangin tuah mawh tawm mah nen ti sawn in kham a tia, Pathian thuthang pha te rel in thawnginn kiltu Bawipa a inn kaw tian an rang men ni hen a inn sangah sannak thuthang pha to dang a tia baptisma khen le dang si ti mu thei si si. Timi a hei sim ti kei pan phang. Paul le Silas ten thawnginn kiltu Bawipa, a inn kaw te hnenah thuthang pha rel aw si ung tiin a ngennak khen si ngawl si bel a tia. Pathian hnenah thangphatnak a pe phangin, Pathian thangphatnak a nei phangin, Pa Pathian in a ruat hamnak tak kanin a mi sin na pernak tu kong hong sak sawn num maw? Timi zah tian rori ah Pa Pathian remruatnak kei tinak he, a thei har a thuk a kau lei ta. Timi sa ka tu ni ah nangmah khen na mai ah na tawknak, na pohsa te la seng maw? Na harsanak pohsa te he na phi sin dan tu thei ngawl in na beidong khen si kha men thei si bel a tia, Aw Bawipa, me harnak pin ka luat tir in ti saw kei ngen he kei ngen tuhnak mahmah. Si bel a tia kei otnak bebek ngen tu he kei lungmu sungah a dim ze kha le kho khen keimah ni ta pha ngawl. Hei ta sim ti le kho, keimah ni he Pathian tinak he kei otna bang bangin, tir tu ah kei neinak si sawn ngawl a tia, Pathian otna bang bangin nung tu sawn he Pa Pathian in keimah ni a deihnak. Maw, timi he kei thei tiang tu. Pathian he kei otna ba bangah, kei tir tu in kei ruat a si le kho, Pathian he kei sel a si men, kei teng a si men, maw. Timi sa na tu ni ah Pathian he kei sel bangin, kei teng bangin nei sawn ngawl a tia, keimah ni sawn he a sel nu, a sel pa te kei si lam khen thei kul. Timi ta, kei deihnak hem Pathian puah tir ber tu sawn ta in Pathian in keimah ni nunnak ah hei a deih ti he thei kul. Timi sa ka daw, ama hnenah thangphatnak petu he Pa Pathian in kei nunnak ah a deihnak. Timi bangah thinlung tak thaw Pathian thangphatnak a pe vengtu te he Pathian mithmai pha to si, Pathian angnak thinlung, Pathian thinlung a tong ngah te si veng si ti he Bible tawn in mu thei si sing. Timi si ta tu ni ah Pathian thinlung tongtu, Pathian mithmai pha kei to theinak tu an si lo. Thangphatnak pe dang a sing. Thangphatnak kei ti phang tong tu kei ti bangah kei thinlung sungah la bek in ruat awl a sing. Music a um phang bek Pathian thangphat thei in ruat awl a sing. Tung tu khen sung tein la sa tia, hei tu ah music te hei mama um ngawl phangin, kei beng za dan in a remsam bangin kei ruatnak khen si thei. Si bel a tia Pathian hnenah music rem ber he hei sim ti le kho. Thinlung music he Pathian beng sungah a rem ber si. Guitar te, keyboard te, drum te he, Pathian in, a za sa ngawl ka tinak men si ngawl. Me te he si le kho he, ring thei thil awn mawi phun khat khe si men timi hem ta in Pathian music remtir bernak he thinlung thaw amah thangphatnak a um phangin Pathian in a remtir bernak si. Timi sa ka thaw, music kei tinak te a um ngawl si zikin thinlung takin Pathian amah kei thangphat a si le khaw, Pathian bengah rem a tia, kei vumah ang a tia, a muitu khin dongtu si sing ti he tuni ah thangphatnak thu thaw rel nuam sing. Timi thu thaw a khumnak in ka rel nuamnak he Luk a lian 17 sungah kei pan si le khaw, miphar 10 te damnak thu khe kei mu thei ne. Miphar 10 te, Luk a lian 17 sungah miphar 10 te khe ralkhat pin Jesuh Khrih leng a thei phangin, "Aw Bawipa, dam awt sung," tiah a ti phangin Jesuh Khrih in, "Hawh per ta uhla suangbawi te hnenah muh tawm ta un, amah nin nang tek sen," tiah tia, Jesuh Khrih tiarnak bangin suangbawi hnenah muh tawm tu in a hawh dang phangin a hawh lai tum lam lak lawh pin a phar nat te la dam. A phar nat te la dam a tia timi khe, amah ni lak pin ramdang mi tina Samaria mi pakhat in na he a dam khe a mu phangin a ang lei ta, leh lawi na nawm le a tia Pathian thangphat si ti si Bible pan le Paula siar te le aw lang kho. Pathian thangphat a tia Bawipa hnenah angnak rel si ti. Kei Pathian a min thangphatnak si ta sen. Timi phang hen Jesuh Khrih a ang lei ta. Timi dangna Jesuh Khrih awnnak la pan le te do sing. Ai, damnak a ngah la minung 10 si ngawl maw, a dang kua te e khawnai a. Damnak a ngah la minung 10 si ngawl maw, a dang kua te e khawnai a. Hei ta me ramdang mi pa ber hen Pathian hnenah angnak rel le si. Maw, hei dua a zak nung dan minung kua te ta ne. Timi bang rori Pa Pathian in amah hnenah angnak rel le kei thiam he kawtizah in a deih. Amah thangphat he kawtizah in a deih ti he nai na khen tiang no in lang. Timi sa ka dawh tuni ah naute kei harnak pin kei luat theinak lamzin pakhat a si de ve he Pathian angtir, Pathian thangphat, Pathian hnenah angnak kei rel he, Bawipa ka san in ti, kei kun, kei ngen, kei au teih thaw a bang ten si. Maw, Pathian kei angtir nung sang kei tawknak harsanak sung pin Pa Pathian in a ngen rang kul ngawl pepet in amah hen keimah ni san awt reng si. Keimah ni he damtir awt, keimah ni he angtir awt tu Pathian. Maw, Satan pa sawn bek hen keimah ni natir awt, keimah ni lungsiatir awt, keimah ni tantir awt, keimah ni chinnatir awt timi he Satan na per, Pathian na per si lo, keimah ni damtir awt, keimah ni angtir awt, keimah ni nuamtir awt timi he Pa Pathian deihnak. Timi sa ka dawh, timi bang a deihnak bang kei ngah theinak tuin si lo, Pathian amah khe angtir kul si. Pathian thangphatnak tinak he Pathian mithmai pha kei mu theinak lamzin pakhat thupi tak si si ti he tuni ah ka rel nuamnak si. Timi sa ka dawh, hun kei nei lai sung hen Pa Pathian hnenah sual sirnak thinlung thaw amah zuan in le, nitin kei nunnak henah kei kulnak ruruak Pathian hnenah ngen te tu bek si men ngawl a tia, Pathian in keimah ni nen pin a ngen lamtang de venak, kei thinlung takin amah kihzahnak, amah thangphat awtnak thinlung kei neinak note he, Pa Pathian ngen lamtangnak note si a tia, me penak tu hen peisa khen bo kul ngawl, thil harsa khen per kul ngawl a si ta ka dawh, thinlung tak thaw Pathian amah thangphatnak nun khen nei thei tuin a thu kei vek sen ta Pa Pathian in muitu kei mut ta sen tampi ang sing. Ang te te sing, nampi ten tu ti um sing maw? Tua kei hun kei pan si lo kho, ka tia ka va sit leng leng ngan si te nge. Tua